Spéciale dédicace à tous les dépendants affectifs. Il y en a plein, hein. Les dépendants affectifs. Enfin, ouais, ça pour les tous un peu. Elle y croyait de tous ses crocs quand les accros sont arrivés. Elle s'enivrait à ne plus voir le trop divers de son passé quand son présent, pressé d'espoir, s'est laissé choir en s'asséchant. Elle s'enlaçait dans les serrements des bras serrés de son amant. Après avoir trop voyagé dans les placards remplis de vent qui emportaient tous les visages dans les carnages où nage le temps, elle croyait changer son histoire. Elle pensait qu'elle avait trouvé dans l'entrevue des bras d'un soir un endroit où dresser sa vie pour le droit d'oublier ses pleurs, où son bonheur pourrait s'asseoir, mais c'était pas le bon regard. C'était pas encore l'heure d'y croire. Un beau matin, il est parti en emportant ce qu'il avait, quelques envies sans avenir, quelques rires, quelques caresses, et la paresse de lui donner ce que lui coûtaient les promesses. Elle y croyait, elle y a cru, elle s'accrochait, comme on s'approche d'un arc-en-ciel, comme on essaye de s'envoler avec des ailes faites en dentelle, comme on veut croquer dans la chair après s'être arraché les dents, comme on s'enchaîne à la misère en s'habillant d'un fil d'argent. Elle y croyait, une fois de plus, avant de croiser l'écrasement qui a fait craquer son plexus, une fois de trop encore détruit, et elle s'émiette autant qu'elle ment à ces émeutes qu'elle a maudit, qu'elle avait mis au fond des temps, et qui la hante. Encore un peu, elle est amante, une fois de moins, une fois de trop, sans parapente, et elle arpente, sans trop savoir, les longs couloirs de son calvaire qui laisse couler jusqu'en enfer tous les miroirs, où la couleur est un leurre, encore une fois, de cet effroi, où elle s'enterre, elle se sent moche. Elle est mâchée, elle a des déchets plein les poches, elle voudrait bien trouver un trou après avoir caché ses traces, mais elle se traîne encore un peu, mais elle se traîne encore un pas, puis deux, puis trois et quatre sur les genoux, mais elle remarche, elle sait même pas comment elle fait pour les camoufler, ces balafres. Quand elle essaye de reparler, elle sent les affres de son cœur qui s'accrochent au fond de sa gorge, et elle en dégueule des rasoirs, et elle déroule des flots de rage, elle n'y croit plus à ses crapules, comme elle crépite encore un peu de rencontrer l'heureux élu qui repousserait son crépuscule. Elle se sent nulle à enseigner, de s'assigner, à se sévisquer, d'éviter tout ce qui va pour invoquer tout ce qui crisse, mais elle est coincée dans ses rêves, qui ne se réveillent que dans ses cauchemars, et quand enfin elle se réveille, il est trop tard pour les entendre, les oiseaux tendres et les tambours qui font du jour une place à prendre. Elle se relèvera face au vent, dans une semaine où, dans un an, les yeux plâtrés de pleurs séchées comme un terreau pour fleurs sauvages. Elle se relèvera face au vent en emportant son paysage toujours plus lourd, toujours plus large, au creux d'un dos toujours moins droit, mais dans ses bras toujours plus barges, comme deux éventails qui s'allument, on pourra voir pousser des plumes qui font des clines et des enclumes, et de ses mains toujours plus folles, elle va agripper ses casseroles, elle va se casser les poignets, à les frapper pour qu'elles résonnent, elle va en faire une symphonie que les étoiles pourraient entendre, peut-être même qu'elles vont descendre pour lui dessiner un sourire qui pourrait décimer la peur et faire d'hier un tas de cendres. Elle se relèvera face au vent, pour encore un peu de chemin, pour encore un peu de changement. Elle va ratisser son destin, et c'est d'instinct qu'un prochain soir, au fond d'un bar, elle va le voir, elle va y croire une fois de plus, une fois de trop, trouver son sort dans un rictus, croire à l'amour dans un regard, croire au futur, et c'est comme ça, on n'y peut rien. On la verra encore pleurer, elle va retomber dans le noir, dans l'entonnoir de ses détours. Il va lui falloir des faillites et encore quelques faux espoirs pour qu'un beau soir, elle soit trop cuite et qu'elle arrête enfin de voir.